Tapi kalau yang tadi
Horas marita saluna. Ras. Tabuk kama pertanyaan otak marade mahita sabu kode nomor 120 ayat 2. Mari hite goar ni debata ama dohot goar nyanakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar nito di perbadia na tuma pelangi dohot tanoon. Amin. Marolopolop tu debata maho ale sadok tanoon endehon kamu maha mulia ni goarna. Mar mulia baik kamu puji-pujianna. Dok kamu mamadok debata tung nasokal doa kapabahenammu. Binaheni hinatipul ni gugum ikom marsobatu ho akamusum. Haleluya martangyang mahita. Ali Tuhan debata suruh matodi perbadia tu rohanami. Asa tarapul situ tu rohanami marhite-hite kaheheon ni anakmu. Tuhan Yesus Kristus jala asal menggadda hapersian nami marhite-hite pakrimun namangulu. Asa toktong hingot kami musesian namate songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami naung hehe sian namate. Amin. Tatangi homma epistel di pertengahan tabor ngenon iman atar surat di Pesalmen 100 ayat sada sahrudi 5 mas horistori mahita amat jahat. Edde hamuliateon olupum majahoba ali sadok tanoon. Boto kamu maon jahoba do debata ibana juma dihok kita jalai mana anak punahita bahen bangsona dohot biru-biru pinarmahanna. Ai perdengan bahasa do jahoba ro disaliling na do asin rohana jala marsudut-sudut do hasitonganna ima saana martua do akan temangihon hatani debata jalana piopsa. Amin. Tapi gima ede puji-pujian sempur ina maranata.
Diudutima kor ama agape. Tapuji Tuhan, sabuk gada nomor 450 ayat 2.
Tuhan di batama nami na usobahami di bagasan Kristus Yesus. Molati gudang madipasat rohanami Tuho Tuhan. Gudang akan ang hujal hami siyako. Tarlumubi manipat sadarion siyan nahihi hami siya puduman nami nasugutan di palwasodo hami Tuhan. Madalani akasadarion mamake salu na kapartikian na nilehomi bolas hami madalani akasidalanan nami mangula kaulon nami dok namake salu na nadongi laho manabay akan nariko dingulu nami tarlumubi di nama jalahi aka las niroha nang haipason dingulu nami. Maulate matuhan hupasatami masalu no kanan nula di tangan nami nahulahami sadarion asa gabi puji-pujian ni diho las niroha di hami jala patabba bisuk do gogo di hami laho madalanya kapartikian na pinaradem si bulusan nami tu tiki-tiki na mangihut dia karagam ni sakap ni roha nang sihol ni roha nami pe toktong doho pasatami tuho Tuhan asa ho mangatoy sa luhu na ay moloho na mangatoy sa luhu na kaulaw namin ang sakap do sihol ni roha nami huhapor sayhami dinggan do sa luhu na mardala ni Tuhan jala uli pakorhon na dingulo nami asa martabat-taba ma pasu-pasum hujalo hami di perdalanan dingulo nami marsasahalak song-songoni nang berkeluarga nang sahuria di hagabibi Cibuburon. Ali Tuhan nunga punguhami di basian akaruasmi di bagas joro madoho ti partanyangan song-songoni nang akaruas ni huriam nasuboy mangalakahon lakana tu bagas joromon na manghuton ibadah pertanyangan non di bagas na marhiti live streaming ni huriam ali amang say makpakorhon na ulima pertanyangan na pinatupan ni huriam na nidohotan ni akaruas ni huriam asa mandabor-nabori hapor siyaon pakirimon nang pangatusyon nami talingo tu holongmu asa tubu jalaswad di hami Tuhan hatami dinanaing taresanon ni naposom amanami uluan ni huriam paditanay baho tuhami akaruas na di bornginon pasu-pasu makede nami akatangiang nami parsauran nami sa dario Tuhan nahubatu pahami di bagas joromon asa anggiati gabilas roham payutiut perdalanan ngulu nami jala disingguli ho hami jupagale hami margogo hami Tuhan patupaon aka lomoni roham tarsunggul hami Tuhan disudia karuas ni huriam namek nama gudang satu nama tua marhiti tangyang pangode anonon dia karagam ni naniadupan ni ruas ni huriam tuho mahupasat tami pasu-pasu akaruas ni huriam na dibagasan parsahiton saat ditikyon amang tisinaga inang siturus boru sibulun inang siturus boru malau kaila boru siturus amang emgultom amang butar-butar Kenzo papahan indah Krisyantiara borlubis inang sialoho borhutasuit Julio Nahum haloho nang Julio siahan na dibagasan na hurang sehat na sida Tuhan song-song ini dia katodong nami keluarga nami si solhot ale-ale nami na holongi hami Tuhan da kainganan na maragami na soruas nami pe na tongon di bagasan parsahiton na saya malungu di haipason di pamatang nang nasida pihubwa kami di tangyangon Tuhan asaho man na mamasu-masu aka ubat na si panganon na sinumon na do suditehe aka usaha na sida asa tanggal niyan sahitisan pamatang na adi hasil liroh na sida do Tuhan gogo do haipason di pamatang na asa buy na sida madala ni aka partekiani laho mangula kaulon na naho Bartolomeo ni roham na pinasahami tuganup akaruas ni huriam pasu-pasu ma aka ubat ng para dokter na mangubati na sida asa parhetiam mo man na sida Tuhan
lahom mangalehon hama malumon di parsahitoni. Marningot hami sahalak sada keluarga ni huriam. Keluarga ni naposom amang situa wigultum nong borhat sa tonga-tonga nami. Ali Tuhan marhabot ni roha dohala inang buru papahan. Song-song ni nang sudia kaya nakon na do si solhot na. Ala ni persirangan ni ala ni hamati ani. Nang nasida hubak kami mana tuho Tuhan. Tadlumubi na namin na babalu ta kaya nakon na nang popara na saluh na. Dihabot ni rohai di persirangan ni. Asalehonomu ma Tuhan gogo ni baro. Apul-apul. Tadlumubi pakirimo na mangulu. Asa makirim na sida Tuhan. Dihabot ni rohai lehonom muma akasilas ni roha sikat ni tu tiki-tiki na nengro pasu-pasu nang disakap na sida molutungpe di paluaso na sida neng patupon ada ni habatahon hobar tu parmoding ni amanami na posomi homana madongani dia ka pangarang-arangyon na sida asa saluk na ka acara na pinatupa ni keluarga Gultum di partua ni amanami gabi sangat puji-puji diho jalalas ni roha do pos ni roha dia ka keluarga nang dia kena mangulahot capek pasu-pasu ma akka pakubasyo di huriam sa minggon diragam ni pakubasyo ni juluan ni lakani naposom do sudi tehi akka namangalhon rohana asabui dinggan mardalan pakubasyo ni Tuhan jala gabi puji-pujian ni diho las ni roha dihami jala bui hamil lam dinggan marparsauran di tonga-tonga ni huriam ala di padumuho hami marhiti holongmu na sundinggani dia karuas ni huriam na satar paima-ima dia kasihol ni rohana sida diragam ni sihol ni rohai Tuhan dia kapariana konon naso dapotan yanakon manang pariana konon di akka rokap parkarejuan do dia kaparsikolaan do sudi tehe akka sakap na husakapi hami nang sakap na siniro hape dinang patupa ka pesta ujuk pamaso-maso ni anak duk buru ho manapasikopon Tuhan tangihon na sida usu martangiang mangidohon akka narikot do sihol ni rohana sida alusi Tuhan jalahoma na mangalan ho Bartolomo ni roham asamolo di alisi ho jala di hokona pinangido ni rohana karwasmi lam marsonang mahami lau mamujiho asiroham los di bagasatikyon ingot hami disakap ni distrik ni huriam marhiti seksi parupuan parsidoho do seksi parupuan ni huriam hakabibi Cibubur di nanayang patupa festival kur parupuan di distrik dari Kamis 4 Mei 2023 na nengro ali Tuhan nunga pigaliling perempuan ni huriam maddohoti akal latihan laho paradehon perempuan laho maddohoti festivali ali tu hadi bata hodo namangalehon akka suara nadinggan di tonga-tonga ni akka ina ni huriam naneng maddohoti festivali pasu-pasu halozon nasida pasu-pasu hasadaon na sida di namang guruhon na sa lilingon asa diari Kamis na neng Tuhan ditiki nang patubegihon akanong dihalojahon na sida di perguruan edde ditiki na salpui dinggan na sida mangedehoni Tuhan jala bui di bagasan las ni roha na sida mardongan pos ni roha di padongan yomu aka ina ni huriam hakabi Cibubur tarlumubi patubegihon aka edei wajib do pilihan homana-mano Tuhon Tuhan molotungpe di paluaso akalas ni roha neng lehonomu tu aka ina ni huriam homa toktong namang lombisuk di hami asa molotungpe ahana masa disi toktong mamuji pasangapon guarmi mahami padau aka ungut-ungut pasu-pasu akalas ni roha pasu-pasu ulau ni Tuhan asa sonang ulau ni sahat tu nasidung sahat tu na pengumuman juara asadang adong aka pergutu-gutuan damem na siya koima mian diganup aka peserta nang aka namadongani kontingeni ali Tuhan di bata neng tangya honon nami mahatam pasu-pasu na posom
asa marhiti pamangan na posom, waktu si hami Tuhan, lomomi, sakami, naneng tareson na sida, ay sakak mudo hatami, naneng boton nami, naneng ulahonon nami, di pardalanan ulo nami, asa marhiti hatami, gabi bisuk hami Tuhan, mangalapati salu na namasa, naro di pardalanan ng ulo nami, gabi pos marohanami Tuhan, ay yanakom mudohami di portibion. Sisa dosa nami Tuhan. Asiroham di bagasan Kristus Yesus. Jaloma tanyang nami. Amin. Tapi kema kor puji-pujian sanuk sada. Meredeta sabuk kode nomor 677 ayat 2.
pasada maruhata. Asini rohama dihamu doho dame sia debata mata doh sia anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Di hita sauluhna na hinokok ni Yesus Kristus marhite partangengata di bodarion tangi honotama hatani debata nagabe berita nauli di hita tersurat di Yohanes bidu 10 ayat sadaru di 10. Yohanes 10 ayat sadaru di 10 ta pehuti hukma songonoma hatana. Tutu si tutudo na hudoko tuhamu manangise nasobongot sia pitu lau tubara ni biru-biru nama jaki sia dalan na asing lau bongot panakudui jala pamangus alai nabongot sia pitui ido si parmahan biru-birui ukapun ni si jaga pitui ma di bana jala dibigi akka biru-biru ido suarana jala dijudu akka biru-biruna di guar nabi lau manugi hossa tu balian dia dung di paruar sudena di bana saya di juluna sida mai bana mardalan gabe di huton akka biru-biru mai bana aditadda do suarana alai dangolo nasida bangi hutto tuna asing nama porus do nasida midai aidang ditadda nasida suarani na asingi asa di hatahu Yesus pe hatau pamaon odeng tunasida dang diboto nasida lapatan ni nadidok nai tunasida dungi didok Yesus mamuse tunasida tutu si tutu do nahudokot tuhamuna audo pitu tu biru-birui salut akan ang majoloniau panakudui jala pamangus alai dang ditangi honakka biru-biru nasida audo pitui balu audo ganup na bongot sianau nalo bongot jalalo ruar maibana dapotan japalan angko panakko hola manakoi maniati jala mangagodo uban naro alai anggoau asadong hanguluat di nasida pola marlubi-lobi di nasida uban naro di sima sahakna oras marihita saluhukna pandok ni na tua-tua molo litok aik idi do teh molo litok aik di julu ido teh molo litok aik di taruan tikiroma tikiro ma tujulu idatong molo litok a di taruan tikiro ma tujulu dang gabe jowo si utajulu rupani nakkan ku were ngamang utajulu molo litok a di taruan tikiro ma tujulu nah sasitongna hubunganna tuturpuk tahun ini nats kita membicarakan pasal 10 tapi kenapa ini terjadi pasal 10 karena ada peristiwa dalam pasal 9 melodok sesuatu di son berarti ada sesuatu kenapa itu bisa terjadi itu nalodohon rupani ada peristiwa di pasal sia yang sebenarnya mengawali kenapa Yesus berkata akulah pintu akulah gembala jadi di bidusiai molo taparohahon manang tajahan do dijabu aduk ada naposo bawa yang lahir buta. Jadi mengemis di mana? Tapi ketika ketemu dengan Yesus, maka Yesus membuat sesuatu ba ijama tanoi iso lepot tu si malolong nei
Naima payes madirim tu sandin narupani. Maka matanya yang buta menjadi celik. Gebe marnida. Alania dong mana keberatan. Odo persoalan. Adong na keberatan. Jadi asa tabere ngate, perbuatan-perbuatan baik itu selalu ada menunjukkan sikap keberatan. Sudah itu ya kanading ganak kanauli at sugari rupani songon akka kurtaima tabu kuriyate inna bulu nak tabu yau itu radong no keberatan ni terus songo jasom rupani bega jas ni paddi tete na rupani seked di torin nadi. Banyak orang memuji, tapi ada satu sisi juga orang berusaha memutus. Tabayakum Yesus yang menyembuhkan, yang buta sejak lahir, hanya dengan sentuhan, hanya dengan jamahan. Alai mulai tapai wuti di biduisiai, dan ula-ula ni debatai. Ada orang yang berani protes, dan ula-ula ni debatai. Ada juga yang lain mengatakan perdosa dui. Yesus perdosa dui. Jadi omma situasinya. Ada yang mengatakan itu bukan pekerjaan Allah melalui Yesus. Ada yang manusia mandokon perdosa dui. Maka pada masa-masa situasi yang seperti itu, Yesus mau mempertegas buat mereka-mereka yang hadir di sana. Itu ridho imana. Audu pitu, audu parmahan. Adong halak yang menyuarakan imana du pitu. Tapi Yesus mengatakan audu pitu, audu parmahan. Jadi adong tiga hal nata bereng dia do lapatan maknani turpuk tahun molo ditaringoti. Audu pitu. Ay molo taparwahon. Ide do belgatahi pitu siya gerbang. Masa nang idok, audu gerbang ini nanti. Kok pintu? Masa song nalonggar belgan ya. Tapi Yesus mengatakan, akulah pintu. Itu mau mengatakan, akulah pintu. Nah perjulo, keluar masuk harus dari pintu. Keluar masuk dari pintu. Audo pitu. Kalau kita hubungkan dengan keselamatan, audo pitu artinya sayalah jalan keselamatan. Yohanes 14 ayat 6. Audo dalan. Akulah jalan hidup dan kebenaran. Itu molirokon audo pitu. Jadi menungguli paingoton bahwa Yesus adalah satu-satunya jalan keselamatan. Itu sedok audo pitu. Mulohian tabigi istilah banyak jalan ke Roma, benar. Tapi apakah banyak jalan ke surga? Enggak. Tu Roma do ragam jalan. Tapi kalau ke surga, akulah pintunya. Akulah jalannya. Jadi odo ada tantangan di tonga-tonga ni pernguluto sah tu saunari gudang rupe keajaran-ajaran yang berkembang yang mengatakan bahwa dirinya jalan. Secara khusus nama naringoti taringot tu waktu kapan kedatangan Yesus Kristus. Terus dope bermunculan nih hari sekian tanggal sekian bulan sekian, hari sekian tanggal sekian bulan sekian. Ciri-cirinya seperti ini. Terus doi. Tapi Yesus mengatakan ausa diri pedak kubotoi. Holad damangido. Jadi odo sada na dipertegas di tonga-tonga ni perdalanan di ngoluton audo. Alani manakaning bolo tahubukon tuaka kurtai jakum maibana. Inna pungat agape nakaning Roma hang tuau di Yesus di dok wiksara nakaning. Tenanglah kita. Karena kita ada di dalam pintu. Gelombang yang menerjang kehidupan, masa-masa sulit,
Sakit yang seringkali mengganggu fisik kita, mengganggu kehidupan kita, mengganggu pekerjaan kita, alai di bagasan pitu do hita. Odo sada na disungguli molo didok audo pitu. Nah paduahon molo dok audo pitu itu adalah gambaran bahwa Yesus memantau semuanya. Alaido dalam satu-satunya, maka audo mamareso mamereng, audo memantau. Jadi molo tataringoti domba manang biru-biru, dakya mulai seorang biru-biru ibagas terus, pasti do sejalan dengan perkembangannya dia akan keluar. Maka di dalam juga ada yang mengamati, di luar juga ada yang mengamati. Audo pitu. Jadi Tuhan kita melihat siapa yang di dalam, melihat bagaimana mereka di luar. Idolas ni rohate di tonga-tonga ni perdalan di ngulut tahun. Dijabu pehita diramoti Tuhan, di luar pehita dijaga dijamotot Tuhan. Audo pitu. Ido na paduahon molo ditaringoti audo pitu. Jadi tapataridahum matutu posni rohata bahwa ketika kita di dalam, ketika kita di luar, terus do hita diparmahani, terus do hita dijaga, terus do hita dijamoton tuhatai. Jala molo ditaringoti, taringot tu parmahan. Parmahan molo tabereng di son, adong piga-piga hal. Pertama, parmahani ipakaluar sude, baru merdala ni mana di jolo. Idua sarong gedetai di perdalanan Yesus di jolo. Ada yang menuntun kita, sekalipun terjangan gelombang itu begitu besar, melingkupi, tapi ada Tuhan di depan kita, menyertai kita, melindungi kita, menenangkan kita. Ima molo parmahan, na paduahon molo parmahan na diguari di son, mabuan tu japalan, bahkan terakhir di ayat 10, mabuan tu hangguluan. Asa adong hangguluan di nasida. Parmahan mabuat tu japalan, mabuan tu hangguluan. Gembala yang baik adalah menjamin kehidupan secara fisik, menjadi jaminan bagi kita untuk mendapatkan kehidupan kekekalan. Jadi luar biasa dosa sitong na boleh taringoti parmahan, dada kolam parmahan. Tapi parmahan na idok dison ima Yesus, mangale japalan, mangalian hunguluan. Menjamin kehidupan secara fisik, menjamin kehidupan kekal. Ido posni rohata. Alani unang malau hita memikiri akan asing di luar nih berjalan di jalan Tuhan. Tanggung jawab tak songon parmahan ditangihon na pinarmahan naido suara nih parmahani. Ditangihon. Pertanyaan sekaligus tantangan. Bohado hita di perdalanan di ngulutong. Tatangihon do tuhatta si parmahani ketika kita menghadapi masa-masa sulit itu. Apa iya? Tatangihon do ibana, marguru do hita tu ibana. Adong do sada keluarga ala nunga songon na liling rupane nangarong rokat ni anakna songni do nang buru narupani sai bergumul mak jadi Roma nasada songonom may nadong do halangan ni jadi bohamay ba kamu maju songonon inna na mangajari tangi tinggil masyarak na babuak kamu ma manuk nabiro nakariting narupani
Bohama sihol ni rohaon. Ihujok ma pagi-pagi mangaluli manuk na birongo. Dapok do. Persoalan na dangarong nakariting. Bohana maun. Nangek may palastiki ibukus ibu matu salon. Sah may salon. Tolonglah dikeritingkanin na. Mangamuk mapersaluni. Tinggil alannya ke situasi pergumulan yang berat. Bodoh kita tunasing tinggil. Dan itulah memang tantangan kita sebagai domba-domba Allah. Banyak pergumulan, banyak kesulitan, banyak tantangan. Allah itu dia do kita tinggil. Takas do di turpuk tahun nakaning. Ditangihon biru-biru naido na pinarmahana. Jadi naing matutu songon biru-biru ni debata kita na menjamin kehidupan secara fisik. Na menjamin kehidupan kekekalan. Imana permahana dinggani tu si mahita. Audu pitui. Natuari dora kasus. Saya ada peristiwa atau kemarin kalau tidak salah nah di Bandara Nebedadi. Ternyata di Livi ada 2 pitu. Pitu nati kos dang dibereng. Pitu nasoti kos malah dipaksa. Nak pola tak persoalan isi nasalah. Tapi memang ketika kita tidak bisa melihat mana pintu yang sesungguhnya. Audo. Bahasa di Yesus audo. Karena banyak pintu-pintu. Karena banyak orang yang mengaku akulah pintu. Audo. Dalani. Audo pitui. Audo si parmahani. Atau Roma hita. Kapataridahum malas ni rohata. Tung peraga makkah hamaulo di tonga-tonga ni parnguluata. Martang yang mahita. Oleh hati matuha disungguli hodo kami marhite partangyangan nami di bodarion hodo pitu si parmahan alani ali Tuhan tuho mahu pasahat kami sudi perjalanan ninggulu nami lasni roha manang arsak hupasahat kami mangulu namion asa hudi julu napatuduh dalan asa jupang japalan rade jalon nami hanguluan papos matuturuhan nami asa totong marsi hohot kami Tuhan marsi hohot kami maniupo na mangalian ngulu di perdagingon na mangalian ngulu partot Dion mau lihat madiho ali Tuhan nami marhite partangyangan nami di bodarion totong do hami mangido mangelek tuho urupi hami Tuhan disudi panggul miton ninggolo nami pargugui hami asa totong marhamonangan molodong akka nagudang holso molodong akka ragam beban papos rohanami naurupa modohami napamonangom modohami napaluom modohami atong mauliati madiholi Tuhan nagabi pitu nagabi parmahan di ngulu nami amin. Maride hita huhut pasahaton piliata Tuhan amar marhaba
tangiang alia manami. Alia manami na di banwa gijang, sai perabadi amaguarmu, sai roh maharajamu, sai sok naulum doham di minutong on song na di banwa gijang. Lalu na Tuhan. Asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus dot holong ni rohan debata ama dot persauran itu di perbadia imam mangaramuti hamu saluhukna.